Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin fala 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalam 'alal mab'uts rahmatan lil alamin sayyidina wa maulana wa habibina wa qaidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatan min alsinatina yafqahu aqwalana amin amin ya rabbal alamin. Yang berbahagia, yang kami hormati semuanya, ada Enci Amran, ya. Kemudian ada di sini semua puan-puan, ada Dato, ada Ustazah, Masya Allah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Berbahagia rasanya, Alhamdulillah hari ini kita boleh berjumpa kembali di dunia maya. Ya, karena memang kita belum boleh berjumpa di dunia nyata, apalagi Masya Allah COVID sekarang di Malaysia, di Indonesia ya sedang begitu naik ya, Masya Allah. Ya, kita berdoa sama-sama dan tetap jaga kesehatan. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita kekuatan, kesehatan, selalu menjaga kesehatan kita, orang-orang yang kita sayangi, dan juga memberikan kesembuhan kepada saudara sahabat kita semuanya yang sekarang mungkin sedang sakit karena COVID ataupun karena sakit yang lain. Ala kulli hal, alhamdulillah rabbil alamin, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini Allah perjumpakan kita, Allah berikan kita kesempatan untuk sama-sama boleh thalabul ilmi insyaallah. Sama-sama mencari ilmu, sama-sama belajar. Puan-tuan yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum kita mulakan belajar kita pada pagi hari ini, saya karena lama sudah tak jumpa nih, saya nak cakap selamat Aidul Fitri ya pertama. Sama-sama Wali. Jumpa. Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Ja'alanallahu wa iyyakum minal aidin wal faizin. Ja'alanallah, semoga Allah menjadikan kita, wa iyyakum, dan kalian semua dan antum semuanya, minal aidin, termasuk orang-orang yang kembali kepada kesucian, wal faizin, dan orang-orang yang mendapatkan kemenangan. To be the winner, insyaallah. Menang apa? Menang dari menahan hawa nafsu, menang dari ujian-ujian yang ada pada madrasah Ramadan, dan semoga sekarang lepas Ramadan ini semuanya tambah istiqomah ya, sebagaimana apa yang disampaikan Mu'alim Furqan mungkin pada Sabtu lepas ya, macam mana kita nak menyikapi ataupun macam mana amal ibadah kita selepas Ramadan, bagaimana istiqomah selepas Ramadan. Puan-puan, tuan-puan yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari sama-sama kita buka belajar kitab hari ini dengan bersama membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Saya nak baca doa, kita boleh diikuti ya. Ya. Coba. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Nabiyan wa rasulah. Saya belajar dengan muallim lah ni doa ni. Ya, Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin amin. Ya, dengan wasilah baca doa tadi, Allah mudahkan kita semuanya dan siapkan diri kita untuk bersama-sama belajar pada pagi hari ini insya Allah. Oke, tuan-tuan. Halo ya,
Encik Amran? Oke. Betul lagi. Suara kurang jelas ke? Oke. Suara Datuk ke? Oke. Suara tak ada. Halo. Udah ya? Okey semua. Sudah saya dekatkan di mic nih. Ya, puan-puan yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kita mulakan insya Allah dengan tilawah sedikit surah Al-Mursalat ya, beberapa ayat saja. Surah Al-Mursalat. Juzuk 29 terakhir ya. Page-nya Al-Mursalat. Al-Mursalat. Ya. Page-nya 580. Tapi kita nak baca ayat dari ayat 16 sampai ayat 80. sampai ayat 24. Sikit je. 16 sampai 24. Tak banyak. Sudah jumpa? Page 580. Ya, 580. Bagian bawah mulai dari ayat 16 sampai ayat 24. Tak banyak insyaAllah. Daripada alam nuhlikil awwalin. Betul. Ya. Oke, sudah jumpa ya? Saya baca, nanti tuan-puan boleh ikuti. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nuhlikil awwalin. Alam nuhlikil awwalin. Thumma nutbi'uhumul akhirin. Thumma nutbi'uhumul akhirin. Kadzalika naf'alu bil mujrimin. Kadzalika naf'alu bil mujrimin. Wailun yawma idzin lil mukazzibin. Wailun yawma idzin lil mukazzibin. Alam nakhluqkum min ma'in mahin. Alam nakhluqkum min ma'in mahin. Faja'alnahu fi qararin makin. Faja'alnahu fi qararin makin. La qadarin ma'lum. Ila qadarin ma'lum. Faqadarna fa ni'mal qadirun. Faqadarna fa ni'mal qadirun. Satu ayat lagi. Tadi jelas.
يومئذ للمكذبين. ويل يومئذ للمكذبين. صدق الله العظيم. Oke, alhamdulillah. Dia masuk lagi. Sudah ada gambar ke belum? Sudah Muallim. Sudah, alhamdulillah. Oke. Alhamdulillah rabbil alamin, kita tadi sudah membaca sama-sama surah Al-Mursalat ya. Ayat 16 sampai ayat 24. Sebenarnya ada beberapa ayat lagi. Tapi tak apa, tak ada masalah. Itu sebagai muqaddimah bagi kita yang hari ini insyaallah kita akan belajar sama-sama tentang al-harfani al-multaqiyani. Dua huruf yang berjumpa. Kalau kita manusia ada dua insan yang berjumpa kemudian menikah, ini dua huruf yang berjumpa, ya. Oke. Hari ini kita akan belajar tentang al-harfani al-multaqiyani. Maknanya adalah perjumpaan dua huruf atau dua huruf yang berjumpa. Karena memang dalam membaca Al-Qur'an ataupun bahasa Arab memang ada perjumpaan antara huruf-huruf antara satu huruf dengan yang lainnya. Ada kala dua huruf itu berjumpa, dua-dua itu hidup. Ada kala dua huruf berjumpa, yang awal tuh dia huruf mati atau sakinah, huruf yang kedua dia hidup. Atau ada kala huruf yang pertama itu hidup atau berbaris, huruf yang kedua itu mati. Ya kan, macam itu kan? Semua macam tuh dalam apa namanya? Halo, sudah jumpa? Ada yang masih belum belum paham? Datuk Mariani sudah jumpa dengan Puan Sida? Belum. Belum lagi? Muka surat 199 Muallim. Pertemuan dua huruf. Tuh. Dua huruf. Boleh, 199 sila buka. Oke. Al-harfani al-multaqiyani. Macam mana condition ketika ada dua huruf berjumpa? Nah, oke. Tamhid itu maknanya adalah muqaddimah. Ta'riful idgham. Ta'rif idgham maknanya adalah definisi dari idgham. Apa itu idgham? Nah, maka dalam bab tajuk tentang dua huruf berjumpa ini kita akan bahas 4 poin. Yang pertama namanya al-mutamathilan, al-mutajanisan, al-mutaqariban, dan al-mutabaidan. Nanti masing-masing satu-satu nanti akan kita bahas. Apa tuh al-mutamathilan? Apa tuh al-mutajanisan? Apa tuh al-mutaqariban dan al-mutabaidan? Ya. Macam mana? Oke, kita sambung berikutnya. Nah, sebenarnya saya rasa tuan puan sudah tak asing lagi dengan kata-kata istilah idgham. Sering dengar ya? Ya. Ada idgham biguna, idgham bilaguna, dan sebagainya ya. Nah, idgham itu apa? Di sini ada gambar kuda ya. Al-idgham lugatan. Idgham dalam arti bahasa adalah al-idkhal. Maknanya adalah memasukkan. Apa dalam buku apa? Tulisnya memasukkan, betul. Memasukkan ya? Ya, betul. Memasukkan. Oke. Sebab saya tak tengok buku, nanti kalau ada yang berbeza, nanti cakaplah. Mungkin maksudnya sama tapi kata-katanya beda. Oh, alhamdulillah. Sama. Oke. Taqulul Arab, orang Arab berkata, adghamtul lijama fi famil faras. Ini bukan faras nih, mu'alim faras bukan. Ya. Jadi ada beza antara faras dan farros. Kalau faras macam ni maknanya kuda. Tapi kalau al-farros makna singa. Wah. Jadi mu'alim faras ni mu'alim singa, tapi macam bukan singa karena beliau ni
Bukan suka marah ya, tak suka marah. Betul. Betul aja. Ya. Kita balik lagi. Adghamtul lijama fi famil faras. Maknanya adalah saya memasukkan al-lijama. Al-lijam ini adalah, nah nih, sekejap. Nih tali nih, tali kekang nih. Tali kekang. Tali kekang nih tali mulut. Fi famil faras. Di mulutnya al-faras, mulut kuda. Kalau pernah tengok kuda, pernah naik kuda, insya Allah paham ya. Macam mana ya seperti ini, dimasukkan di dalam mulutnya al-faras atau kuda. Ai adkhaltuhu fiha, atau saya memasukkannya fiha, di dalamnya. Kemudian wa taqulu aidan adghamtu sayfa fi ghimdihi. Orang Arab juga cakap adghamtu sayfa fi ghimdihi. Maknanya adalah saya memasukkan as-sayfa, pedang, fi ghimdihi, ke dalam sarungnya, sarung pedang. Kalau dalam bahasa Malaysia apa sarung pedang? Apa Datuk? Sarung lah. Yang ini sama ya? Oke, sama. Nah nih. Maka idgham itu maknanya memasukkan ya. Insya Allah sudah semuanya paham. Idgham. Tadi secara bahasa, sekarang secara istilah. Secara istilah ilmu tajwid, idgham itu apa? Secara istilah adalah ilsalu harfin sakinin biharfin mutaharrikin bihaitsu yasirani harfan wahidan musyaddadan min jinsi tsani yartafi'ul makhraju anhu irtifa'an wahidan. Coba yang Puan Zaleha. Halo. Ya, saya Mu'alim. Coba dibaca apa makna kat situ. Okey, dari segi istilah, idgham bermaksud memasukkan huruf yang disukunkan ke dalam huruf yang berbaris sehingga kedua-duanya menjadi satu huruf yang bertasydid, iaitu berganda, dari jenis huruf yang kedua keluar bersama dari satu makhraj. Dan dibagi contohlah Mu'alim. Betul ya. Jadi huruf yang pertama dia sakin ataupun mati. Huruf yang kedua mutaharrik atau dia berbaris. Jadi memasukkan huruf yang pertama yang dia sakin ataupun mati ke dalam huruf yang kedua yang berbaris. Lepas itu maka huruf yang pertama masuk ke huruf yang kedua, huruf yang pertama tak lagi dibaca, langsung di huruf yang kedua. Menjadi satu huruf. Menjadi satu huruf yang bersabdu. Nah, apa contohnya? Kita tengok di sini. Yang pertama, wal yaktub, kalau kita pisah wal yaktub sendiri, lepas tu bainakum. Ba yang pertama dia sakin ataupun dia mati. Ba yang kedua dia berbaris. Bainakum. Maka huruf yang pertama ni yang mati kita masukkan ke dalam huruf yang kedua. Maka kalau ada macam ni, tak payah tengok lagi huruf yang pertama, langsung huruf kedua tapi dibuat sabdu. Wal yaktub bainakum. Coba. Wal yaktub bainakum. Kita sama-sama tahu ba ini dia huruf qalqalah ya kan? Ya. Qalqalah. Nah, kalau memang dia ini dipisah, kita akan baca macam ni. Wal yaktub. Ya kan? Wal yaktub. Qalqalah. Lepas tu bainakum. Itu kalau dipisah. Tapi kalau disambung tak boleh qalqalah itu dibunyikan. Tak boleh wal yaktub bainakum, tak boleh. Tapi qalqalahnya dia dihilangkan. Ya, karena dia masuk ke huruf setelahnya. Wal yaktub bainakum. Oke. Sini insyaallah paham ya. Lepas itu contoh lagi. Nah, kalau yang pertama ini contohnya huruf ba berjumpa dengan ba, hurufnya sama, ya kan? Huruf dia sama. Tapi contoh yang kedua kalau kita tengok di sini, hammat ta'ifatani. Yang pertama tak sakin atau tak mati, yang kedua ta berbaris atas. Ini
hurufnya berbeza, tapi bolehkah kita masukkan? Boleh. Nah, nanti akan kita bahas namanya apa? Apakah mutamathilan atau mutajanisan atau mutaqoriban, nanti akan kita bahas. Nah, ini sebenarnya ini boleh. Kenapa? Karena ta dan to ini dua-dua itu satu makhraj. Masih ingat pembahasan makhrajul huruf? Ya? Ta dan to. Nah, maka kalau jumpa macam ini ada ta yang pertama ta ini mati, yang kedua to hidup, dia boleh langsung ke to. Huruf ta tak dibaca. To. Di mana makhrajnya? Makhraj ta dan to, ingat di ujung lidah berjumpa dengan tempat tumbuhnya gigi kacip atas. Ta, to, dia makhraj dia sama, tapi sifat dia berbeza. Ya kan? Jadi langsung masuk ke to. Tak ini tak dibaca lagi. Saya bagi contoh. Hammataifatani. 1, 2, 3. Alhamdulillah. Sampai di sini ada yang bertanya? Oke. Ifatani. Oke, kita sambung berarti insya Allah sudah paham di sini. Kita sambung berikutnya. Al-harfani al-mutamathilani. Nah, yang pertama kita bahas dalam perjumpaan dua huruf adalah yang pertama. Apabila dua huruf itu sama, ya, huruf pertama dan kedua adalah huruf yang sama. Di huruf yang pertama itu mati ataupun sakin, huruf yang kedua hidup ataupun berbaris. Macam mana? Kita tengok di sini. Huma al-harfani al-muttafiqani fil makhraj was sifat. Jika ada dua huruf yang berjumpa sama makhrajnya dan sama sifatnya, maknanya adalah huruf yang sama. Ya. Karena tadi kita tengok ada huruf yang sama makhrajnya, berbeza sifatnya tadi kan. Macam ta dan to, makhraj sama, sifat beza. Tapi yang pertama kini al-mutamathilan. Mutamathilan maknanya adalah tamatsul. Misal, semisal. Hurufnya sama, semisal. Ya. Ya, jadi sama hurufnya. Maka di sini kita tengok fa idza iltaqa harfani mutamathilani wal awwal minhuma sakin wa laysa biharfi maddin wajibal idgham. Apabila berjumpa dua huruf yang semisal, huruf yang sama, wal awal minhuma sakin, huruf yang pertama dia sakin atau mati, dan huruf yang mati ini dia bukan huruf mat ya, bukan huruf panjang. Wajibal idgham, maka dia mesti dibaca idgham. Idgham itu masuk, ya. Apa contoh dia? Kita tengok di bawah nih. Huruf dal berjumpa dengan huruf dal. Huruf dal yang pertama dia sakin atau mati. Huruf dal yang kedua dia hidup. Macam mana cara baca? Langsung masukkan di huruf yang kedua. Wa qad dakhalu. Coba. Jadi ingat tak boleh ada qol-qolah. Wa qad dakhalu, tak boleh. Tapi langsung masuk. Wa qad dakhalu. Ya. Kemudian contoh lagi, huruf lam berjumpa dengan lam. Bala tukrim. Nah, ingat lam nih dia tidak boleh lama-lama. Mungkin ada sebagian yang baca bala macam nih. Bala tak boleh ya, tak boleh bala tak boleh. Tapi langsung bala tukrimun. Contoh. Contoh yang ketiga.
huruf kaf berjumpa dengan kaf. Maka kaf yang pertama langsung dimasukkan ke kaf yang kedua. Yudrikum. Jam tuh. Contoh yang keempat, huruf H berjumpa dengan H. Jadi masukkan langsung. Yukrihun. Yukrihun. Hunnya dia kena ditahan hun. Kenapa? Karena nunnya sabdu. Hun. Jam tuh. Yukrihun. Di sini sudah paham insyaallah ya. Jadi kalau ada macam nih, dua huruf berjumpa, yang awal itu dia sakin ataupun mati, yang kedua hidup, ya. Dan selalu ada tanda macam nih, tengok. Tandanya adalah ada sabdu di huruf kedua, ya kan? Maka sabdu di huruf kedua itu menyatakan bahwasanya idgham ini idghamnya kamil namanya. Idgham yang sempurna. Kenapa sempurna? Karena memang semua huruf itu langsung masuk ke huruf kedua. Idgham kamil. Nanti akan ada namanya idgham naqis. Kalau idgham kamil maknanya adalah huruf pertama ini langsung masuk huruf kedua seluruhnya, makhraj sifatnya jadi satu. Kenapa? Karena hurufnya pun sama memang. Tapi kalau idgham naqis itu nanti insyaallah akan kita bahas. Tapi maknanya saya bagi muqaddimah, idgham naqis itu dia makhrajnya masuk tapi sifatnya tak semua masuk. Nanti akan saya bagi contoh insyaallah ya. Idgham naqis. Oke. Ini ada apa namanya yang perlu diperhatikan nih. Apa kata dia? Kata Syekh nih, fa in taharrakal awal minhuma aw kana harfa maddin fala idghama. Apabila huruf yang pertama itu berbaris, ya kalau ada dua huruf berjumpa tapi huruf yang pertama berbaris. Ya. Contohnya apa? Ya'lamu ma tuh. Mu kan dia bukan mati tapi dia hidup. Ya'lamu, maka di sini tak ada yang namanya tidak boleh diidghamkan. Tidak boleh diidghamkan. Jadi dia mutamasilani iya, sama tapi tak boleh diidghamkan. Tak boleh dibaca ya'lamma, tak boleh. Tapi ya'lamu ma tetap. Atau yang kedua nih, au kana harf maddin. Atau huruf yang pertama ini dia adalah huruf mad. Contohnya fi, ya ini kan fi, ada ya. Ya ini kan huruf mad. Huruf yang digunakan untuk memanjangkan. Fi berjumpa dengan yau. Memang huruf yang pertama memang mati, huruf yang kedua ya kedua adalah hidup, tapi tak boleh di sini jadi idgham dibaca fi apa? Fi yaum, tak boleh. Tak boleh dimasukkan. Tapi tetap biasa saja. Fi yaumin atau fi yaum, ya, macam tuh. Atau contoh yang ketiga adalah isbiru wasabiru. Ini yang pertama waw, ada waw mati. Yang kedua waw hidup, tapi waw yang awal ini dia adalah huruf mat untuk memanjangkan ru, ya kan? Maka tak boleh di sini dimasukkan, tak boleh diidghamkan. Maka tuan-puan yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, para sahabat Al-Quran, mungkin kalau kita pernah belajar tajwid ya, pernah dari kita mendengar ada namanya hukum idgham mutamatsilain. Ya, pernah dengar tak? Idgham mutamatsilain. Mana itu idgham mutamatsilain? Oh, pertama kali. Ya. Idgham mutamatsilain itu apa maknanya? Idgham. Kita tengok secara bahasa dulu, nanti langsung paham insyaallah. Idgham memasukkan, mutamatsilain sama. Memasukkan yang sama. Maka kalau ada perjumpaan macam tadi waqad dakhalu balla, ini namanya idgham mutamatsilain karena ada dua huruf berjumpa, huruf yang pertama mati, huruf yang kedua berbaris. Itu namanya idgham mutamatsilain.
Tapi yang bawah tuh yang alamu ma fi yaum itu bukan idgham. Itu memang mutamatsilain karena sama hurufnya tapi tidak idgham. Karena tidak masuk, ya. Nah, yang boleh masuk hanya kalau huruf pertama dia mati, huruf kedua hidup atau berbaris. Ya. Maka kalau ada tadi yang kita sudah cakap, kalau ada dua huruf yang sama, huruf yang pertama ada dua huruf yang sama berjumpa, huruf yang pertama mati atau sakin, huruf yang kedua berbaris, maka terjadi namanya idgham mutamathilani atau mutamatsilain. Jadi nanti kalau lepas nih, nanti kalau dalam talaki kalau ada yang mu'alim yang tanya apa tuh hukumnya, idgham mutamatsilain, ya. Kalau jumpa waqad dakhalu yudrikum, ya. Sudah boleh insya Allah ya ditanya ya. Nanti masa talaki dengan mu'alim nak sebut pun boleh. Mu'alim ini betul tak idgham mutamatsilain? Tadi kita sudah belajar. Dia umum. Macam tu. Insyaallah. Oke. Kita sambung ya. Mutamatsilain, dua huruf Idgham sama mutamatsilain. bertemu. Di sini sudah paham? Ada yang ingin bertanya di sini? Muallim, Ya. ini saya nak tanya, maknanya kalau huruf mutamathilain ni, Mutamatsilain. mutamatsilain ni, maknanya yang huruf yang kedua tu mesti ada syaddah ya Muallim. Huruf yang kedua, kalau dalam Al-Quran, selalu huruf kedua dia akan bagi sabdu. Okey. Kenapa? Ini untuk memudahkan orang membaca. Sebenarnya kalaupun tadi bagi sabdu, tetap itu mutamatsilain juga. Tapi untuk memudahkan, dalam mushaf Rasul Utsmani yang sudah beredar di mana-mana, biasa selalu dibagi sabdu. Okey. Okey, faham. Dan ini menandakan, sabdu ini menandakan bahwa idgham itu sifatnya adalah kamil, sifatnya. Yang tadi saya cakap, kamil maknanya memang seluruhnya masuk. Makhraj sifatnya langsung masuk semua ke huruf kedua. Karena nanti ada idgham, tapi di huruf yang kedua ini tidak dibagi sabdu. Ya. Di huruf yang kedua tak bagi sabdu. Kenapa? Nah, itu menandakan idgham naqis. Seperti apa nanti saya beritahu insyaallah. Oke. Maka jangan lewatkan. Ya. Oke, kita sambung ya. Ustaz, nak tanya Ustaz. Ya. Macam, ini 657169 nih siap. Ini Puan. Nak tanya ni, waqad Ya. Ustaz. Malah kan? Ya. Tapi what for dia wujudkan double dal tu Ustaz? Sepatutnya tak payah. Just buat yang tu sabdu kat atas dia. Sepatutnya tak apa, tak dibuat double dal. Yes. Betul tak Ustaz? Terus Nah, buat ini dal tu buat sabdu. Paham. Tak. Satu dal buat sabdu. Ya, macam nih. Jadi itu dalam Al-Quran asalnya macam tuh, tak boleh kita kurangi, ya. Tapi dalam cara baca memang langsung masuk ke dal yang kedua. Tapi tak boleh kita kurangi. Kalau kita kurangi nanti makna dia rusak. Karena waqad itu satu kata, dakhalu satu kata lagi. Okey, paham. Ya, oke. Barakallahu The Magical Quran. Masya Allah. Inilah satu-satunya kitab di dunia ini yang dibaca dengan tajwid. Tak ada kitab lain yang macam ni. Unik. Muallim. Halo. Apa maksud waqad? Kemudian dakhalu. Kalau dua perkataan tu. Maksudnya ini artinya. Ya, artinya. Artinya wa dan qad benar, sungguh-sungguh, waqad dan sungguh-sungguh, dakhalu mereka masuk. Tapi kalau yang muallim kata kalau satu dal sahaja maknanya lain. Ya, kalau satu dal saja maknanya tak boleh dimaknakan. Waqad dalnya tak ada. Waqo. Ya kan? Waqo dakhalu. Waqo makna apa? Tak ada makna.
Oh. maka memang dia kena harus ditulis. Apa harus? Wajib ditulis. Nah, tapi cara bacanya Sebab Al-Quran tak boleh ditukar-tukar. ya tak boleh dikurangkan. Apalagi dilebihkan juga. Maknanya Muallim, Ya. ini kiranya Nahwu Arab lah kan Muallim? Apa? Ini maknanya bahasa Arab lah sebab Ya, tu dia tak boleh. betul. Bahasa Arab. Dia dua suku kata yang berbeza, betul Muallim? Ya, betul. Dua kata yang berbeza. Ah. Jadi tak Yes. boleh dikurangi. Walaupun cara bacanya harus dimasukkan, tapi tak boleh dikurangi satu kata pun, satu huruf pun. Faham. Ini samsiah. Belum. Contoh kalau kita dalam bahasa Melayu, makan nasi, ya. Makan Yes. belakang dia N kan? Nasi depan dia N, makan nasi. Kalau kita gabung makan nasi, ya kan? Hilang N. Ya. Hilang Tapi satu N. boleh tak kita hilangkan N di makan tuh? Makan nasi, boleh tak? Tak boleh. Boleh, maknanya jadi rusak kan? Makan nasi beza dengan makan nasi. Betul. Jadi cara bacanya adalah makan nasi, tapi tulisannya tetap makan nasi. Macam tuh. Faham. Boleh paham ya? Faham, Insyaallah. Ustaz. Toib. Tayyib. Masya Allah. Ini udah pandai bahasa Arab semua nih, Mas. Sikit. Oke, kita sambung. Berarti sekarang mutamathilan sudah. Kita berpindah ke berikutnya al-harfani al-mutajanisani. Pokoknya gini macam nih ya, kalau mutamathilan itu huruf dia sama, tuh ya. Selesai. Huruf dia sama. Kalau yang kedua al-harfani al-mutajanisani. Maknanya adalah dua huruf yang satu jenis. Apa makna satu jenis? Satu jenis itu adalah satu makhraj, tapi berbeza sifat. Maka puan-puan semuanya, kalau masa itu betul-betul sudah paham dengan makhrajul huruf, ini senang sekali untuk belajar mutajanisan nih. Kenapa? Karena sudah paham makhraj ada huruf-huruf yang sama makhrajnya, tapi berbeza sifatnya, ya kan? Oh, macam tadi ta dan to. Ta, to, dal, tiga huruf itu sama tempat dia makhrajnya, tapi sifatnya berbeza. Maknanya kalau ada perjumpaan huruf yang sama makhrajnya ini, dia nanti akan masuk ke dalam mutajanisan nih. Mutajanisan. Kalau kita mudahkan dengan bahasa Melayu macam nih. Kalau yang pertama tadi semisal, sama, mutamathilan. Kalau yang kedua mutajanisan, sejenis, satu jenis. Ya. Janisan. Janisan. Satu jenis sebenarnya satu makhraj, ya. Maka ini dalam definitionnya humal harfanil muttafiqani fil makhraj. Maknanya adalah dua huruf yang sama makhrajnya tapi berbeza sebagian sifatnya. Fa idza iltaqa harfani mutajanisani min as-suwar al-atiyah wal awwal huma sakin wajib al-idgham. Kalau ada apabila ada dua huruf yang sama makhraj berbeza sifat nih, yang pertama hurufnya dia sakin atau mati dan yang kedua hidup, maka wajib al-idgham. Maka mesti diidghamkan. Contohnya apa? Dal dan ta. Tengok di sini. Dal dan ta ya. Waqad boleh tengok nih, dal dan ta. Waqad ta. Masukkan langsung ke ta. Nah, tengok di sini, di atas ta ini ada sabdu, ya kan? Ada sabdu kan? Maka tak payah dalnya dikolkolahkan. Waqad ta. Tapi langsung masuk ke ta. Waqad ta. Paham ya? Waqad tabayyan. Wajib al-idgham.
Hilangkan dal ya Ustaz. Hilangkan dal, macam tak ada dalam Ya. suara, dalam bunyi. Ya. Qad Jadi jangan tabayyana. sampai dibaca kol-kolahnya waqad ta, wah tak boleh. Waqad tabayyana. Qad tabayyana. Nah, untuk mutaja nisani atau nanti akan kita namakan dengan, kalau tadi yang pertama idgham mutamasilani atau mutamasilaini, yang kedua ini namanya idgham mutajanisaini atau mutajanisan. Ya. Ya. Ini ada dalam 8 tempat. Memang dalam beberapa buku lain ada perbedaan definition, tapi di sini apa namanya, kalau kita tengok dalam buku ini, dalam buku Dr. Aiman Suwaid, ya, ini ada 8 tempat, 8 apa namanya klasifikasi ya untuk idgham mutajanisain. Apa tuh? Kita tengok ya. Apa saja bentuknya? Nah, ada 8 condition ya, idgham mutajanisain. Ingat lagi ya, idgham artinya memasukkan. Masukkan. Mutajanisain satu jenis, satu makhraj ya, tapi berbeza sifat. Kalau mutamatsilain tadi hurufnya memang sama. Oke. Nah, kita tengok di sini yang pertama adalah huruf zal bertemu huruf dha. Kita tahu sama-sama huruf zal dan dha ini makhrajnya di mana? Hujung lidah berjumpa dengan hujung gigi seri atas. Za. Dzadzu, kan? Dzadzu, Dhad juga sama. Dzadzu. Bezanya apa? Di antara sifatnya yang beza adalah kalau zal ini dia istifal. Dia lidah nih lurus saja. Tapi kalau dha dia tebal, isti'ala dha. Kalau za, ya kan? Za. Tapi hujung lidah sama kan? Za, dha, beda. Beda tebal dan tipis kan? Nah, maka makhrajnya sama, beza sifatnya. Contoh kita tengok nih, contohnya apa? Iz zalamtum, ada iz berjumpa dengan zalamtum. Baca mana cara baca? Tuqra'u. Tuqra'u artinya dibaca dengan il zalamtum, langsung masuk ke huruf yang kedua. Seluruhnya sempurna. Maknanya zal itu macam tak ada, langsung masuk. Il zalamtum. Coba. Nah, jadi cara bacanya zalnya macam hilang, langsung masuk dha sabdu ya. Ilza. Oke. Di sini sudah paham insyaallah? Insyaallah. Zal berjumpa dengan dha. Yang kedua adalah huruf dal. Dal berjumpa dengan ta. Nah, tengok di sini. Tabayyana. Kalau kita pisah, dia akan berbunyi qad tabayyana, ya kan? Pisah. Tapi di sini kita sambung. Kenapa? Karena memang macam itulah cara bacanya. Maka langsung masuk ke ta, dalnya ini macam hilang. Qad tabayyana. Coba. Jadi tak payah ragu lagi, tak payah pening macam kode ta, tapi langsung langsung masuk tak. Qad tabayyana. Oke. Pas tuh kalau tadi dal jumpa ta, ini sebaliknya. Ta berjumpa dal. Ya, sebaliknya. Contohnya asqalat da'awallah sebenarnya ini. Da'wa apa? Asqalat da'wa. Jadi huruf ta ini macam tak ada, langsung dibaca masukkan ke dal. Asqalat da'wa. Paham ya insyaallah ya.
Lepas itu yang keempat adalah ta berjumpa dengan to. Kita tahu bahwasanya tiga huruf nih. Dal, ta, dan to. Ketika ini makhrajnya sama. Ta, dal, to. Ta, dal, to. Ya kan? Ini sama-sama dari huruf hujung lidah berjumpa dengan apa? Tempat tumbuhnya gigi kecil atas. Gigi seri atas. Sama. Maka macam mana cara baca? Kalau ada tak berjumpa to, langsung masuk ke to. Huruf taknya macam tak ada, langsung masuk ke to. Ifatun. Di sini sudah paham insyaallah ya. Nanti Al-Quran jumpa macam ni, berarti namanya apa? Idgham mutajanisain. Karena satu jenis, satu makhraj, tapi berbeza sifat. Tapi ini belum selesai, baru setengah nih, baru 4. Semua ada berapa? 8. Salahnya. Ustaz, Ya. Dalam Quran dia tulis yang berpisah-pisah tu ya Ustaz. Dia bukan tulis yang bergabung terus. Betul. Dia tulis yang dipisah-pisah tuh karena memang itu asalnya. Yang digabung ini adalah cara bacanya. Ya. Maka yang paling penting Puan Syamsiah tadi ya. Tengok saja, tengok ada sabdu tak? Kalau ada sabdu masukkan langsung. Idzalamtum qad tabayyan. Ada sabdu kan? Kalau tak ada sabdu baru kita tak boleh masuk. Tapi kalau ada sabdu, kita langsung masukkan seluruhnya, full. Jadi macam huruf yang pertama itu macam memang hilang. Ya, maka tapi Ustaz, kenapa dia tak tulis macam apa yang kita baca terus? Ini adalah katanya berbeza. Jadi kalau langsung kita tulis macam cara baca itu nanti rusak maknanya. Maknanya rusak. Macam makan nasi tadi, macam tadi. Satu ayat jadinya makan nasi. Makan nasi jadinya, bukan makan nasi, ya kan? Macam tu. Boleh paham insyaallah ya. Kita sambung sedikit lagi. Tapi ini kena fokus nih, sebab ini macam pelik sikit je. Tapi tak pelik lah insyaallah. Senang insyaallah. Tapi lebih detail nih. Ini yang kelima sekarang. Kelima, kalau ada huruf lam berjumpa dengan ro. Tapi ini memang ada perbezaan pendapat nih. Ini dalam madhab Imam Farra, maka dimasukkan lam jumpa ro ini masuk dalam mutajanisain. Macam mana cara baca? Qurrabbi. Ini lam langsung masuk ke ro. Ini kalau dalam kalau idgham bila guna tak ada dengung ya. Qurrabbi langsung masuk ya. Amma ala madhhabi Sibawayh fahuwa minal idgham al-wajib al-mutaqarribain. Jadi dalam madhabnya, ini macam ini. Ini ada perbezaan pendapat ya. Pendapat yang pertama dari Imam Farra. Imam Farra memasukkan lam dan ro ini ke dalam mutajanisain. Ya. Mutajani yang sekarang nih kita bahas. Jadi menurut Imam Farra berarti lam dan ro ini satu makhraj. Ya kan? Nah, tapi menurut Imam Sibawayh ini tidak masuk di mutajanisain. Karena bagi Imam Sibawayh sebenarnya lam dan ro ini makhrajnya tak sama, betul-betul sama. Dekat saja tapi tidak tak sama. Paham ya di sini ya? Jadi yang kelima ini ada perbezaan pendapat lah ya. Kalau bagi Imam Farra tadi apa? Dia termasuk mutajanisain. Lam ro. Karena bagi beliau lam dan ro ini satu makhraj. Tapi bagi Imam Sibawayh berarti dia tidak masuk mutajanisain. Tapi masuknya mutaqarribain yang nanti yang ketiga, ya. Tadi kan pertama mutamasilain, yang kedua mutajanisain sekarang. Nanti ada mutaqarribain.
Ya, jadi menurut Imam Sibawai ini masuknya di mutaqaribain lam jumpa ro. Sebab menurut Imam Sibawai lam dan ro ini bukan satu makhraj. Jadi mutajasinan. Mutajanisain, Datuk. Mutajanisain. Ingat kata-kata jenis, janis, mutajanisain. Oke ya. Di sini sudah paham ya, insya Allah ya. Yang kelima nih. Sekarang kita sambung. Yang keenam. Mutajanisan yang keenam macam mana? Muallim, sebelum tu Muallim. Ya, halo. Ya, Muallim. Untuk yang nombor 5 ni, maknanya sebab ada dua pendapat. Kalau kita jumpa ayat macam ni, dia dibaca dalam dua wajah ya. Ini perbezaan pendapat ulama. Jadi kalau cara bacanya itu sama. Jadi masuk qurrabbi juga sama, tapi cara bacanya sama, qurrabbi sama. Okay. Cara bacanya sama, tak beza. Tapi namanya, penamaannya, classification. Okey. Dia tak termasuk dalam spesifikasi yang nombor 5 lah. Ya, jadi nanti faham. kalau jumpa kata-kata qurrabbi dalam Al-Quran, ada lam jumpa ro, nanti Tuhan boleh cakap, wah ini kalau menurut Imam Farra ini adalah idgham mutajanisain. Tapi ini menurut Imam Sibawai ini adalah idgham mutaqaribain. Wah, Masya Allah. Klasifikasi, okey, faham. Paham ya, insya Allah. Faham. Jadi cara baca sama saja, tapi classification-nya dia yang berbeza. Oke, kita sambung, itu yang kelima. Yang keenam adalah apabila ada huruf tha bertemu dengan huruf za dan zal. Ya. Kita ingat bahwasannya huruf tha, zal dan dha ini satu makhraj. Sama-sama dari ujung lidah berjumpa dengan gigi kacip atas. Ujung gigi. Za, sa, dha. Coba tengok. Za, sa, dha. Za, sa, dha. Ya kan? Nah, karena tiga-tiganya sama-sama ujung lidah atau sebagian cakap ujung lidah keluar sikit. Sa, za, dha. Keluar sikit je. Jadi maka kalau ada perjumpaan, contoh di sini ada yalhath dzalika, maka akan dibaca, cara bacanya adalah langsung masuk ke zal. Sa macam tak ada. Yalhath dzalika. Coba. Yalhath dzalika. Ini ada perbezaan pendapat ulama, tapi tetap dipegang aja yang tadi, yalhadzalika. Apa kata? Wa qad warada fi hadal harfi ma kaunihi minal mutajanisain khilafun bainal qurra fa adharahu ba'dhum wa adghamahu al-baqun. Jadi orang-orang sudah paham ini mutajanisain, para ulama, tetapi ada perbezaan qurra dalam membacanya. Tapi kalau kita pakai yang tadi saja, yalhadzalika ya. Maka wali Hafiz, Imam Hafiz bin Thariq Syatibiyah fihi al-idgham faqat. Jadi dalam Thariq Syatibiyah itu macam mana? Kalau baca mad jaiz itu dibaca 4. Mad wajib juga 4, sama-sama 4. Itu Thariq Syatibiyah. Ya. Yang sudah tahu, yang belum tak apa. Nanti lain masa insyaallah. Tak payah peningkan dulu. Tapi amma min tariq thayyibatin nashr, tariq yang lain fal hafiz fihi al-idhar wal idgham. Maka kalau dalam tariq yang lain ada yang membolehkan baca yalhadzalika. Jadi dipisah. Ada yang bolehkan, tapi kita nih agar kita tak pening, saya sampaikan agar kita sama, kita baca idgham saja, idgham. Jadi masukkan macam tadi yalhadzalika.
Fokus kelas. Yalhazalika. Jadi perbedaan pendapat ulama tadi memang ada, tapi kita tak payah pening dengan itu. Kita guna saja yang saya sampaikan, masukkan saja idgham. Yalhazalika, ya. Yalhazalika. Yalhazalika. Dah. Oke, di sini paham insyaallah yang ke-6. Oke, sekejap boleh nak talaki nih. Oke, kita percepat ya. Ya, al-halat ats-tsamaniyah. Ustaz, itu Al-halat. ada wakaf. Ustaz, itu ada wakaf kan Ustaz? Kalau Yang mana? yang khas tu berhenti kat situ je lah kan? Ya, kalau nak wakaf boleh. Kalau nak wakaf Yalhaz. berarti tak payah masukkan yalhadzalika. Tapi kalau nak sambung, kan jim itu maknanya adalah jaiz. Boleh disambung, boleh diwakafkan. Oke. Oke. Yang ke-7, ini ada 8 ya. Yang ke-7. Al-ba fil mim. Masukkan ba dalam mim. Macam mana? Irkab ma'ana. Ba dan mim ini kan satu makhraj. Ba-ma. Ba-ma. Ya kan sama-sama dari bibir, syafatan. Maka kalau ba-nya mati, mimnya hidup, maka kita baca irkam ma'ana. Masukkan ke mim langsung ba macam tak ada. Coba irkam ma'ana. Dengar suara langsung. Suara saya dengar, yang lain? Dengar. Oh. Saya tak dengar. Puan Zahra tak dengar? Apa yang Malam teruskan je. Coba Puan Zahra keluar masuk lagi. Boleh tak? Sebab yang lain dengar. Puan Zahra boleh ini live nanti masuk lagi. Mungkin nanti baru dengar. Ya. Tapi yang lain dengar? Dengar. Oh dengar. Dengar. Coba ya, Puan Zahra boleh coba live nanti masuk lagi. Mungkin nanti suara jadi boleh dengar lagi. Oke. Atau coba tanya Ci Amran. Oke, kita sambung dulu ya. Oke, sedikit lagi insyaallah. Ini juga ada perbedaan pendapat sama macam tadi. Jadi kalau syatibiyah, dalam syatibiyah kita memang masukkan saja irkam ma'ana. Kalau dalam torik yang lain, dia akan ada korek yang membaca irkab ma'ana, ada. Tapi kita tak payah guna itu, kita guna yang langsung masuk. Irkam ma'ana. Oke? Oke. Jadi kita nih secara umum kita baca di Darul Fikir nih, kita menggunakan torik bacaannya Imam Asim, riwayatnya Imam Hafiz, toriknya Syatibiyah namanya. Ya, Syatibiyah. Oke, kita sambung sedikit lagi. Nah, yang terakhir nih untuk mutajadisain. Yang terakhir ya, apabila ada huruf to berjumpa dengan ta. Kalau tadi yang pertama tak jumpa to ya. Mana? Oh, tak to yang keempat. Yang keempat, tengok yang keempat nih tak jumpa to. Fa'amanat ta'ifah, langsung masuk ke to, ya kan? Yang keempat nih, tapi yang ke-8 sebaliknya. Balik dari sebaliknya dari yang keempat. Jadi to yang jumpa tak. Nah, tapi jadi to berjumpa tak. Nah, tadi saya cakap ada idgham namanya idgham kamil ya. Idgham kamil itu maknanya semua langsung masuk huruf kedua. Huruf pertama dianggap tidak ada. Tidak sempurna. Nah, ada namanya yang kedua ini idgham naqis. Idgham naqis itu masuk secara makhraj tapi sifatnya tak semua hilang, tak langsung masuk ke huruf kedua. Macam mana contohnya? Nah, kenapa? Karena kata dalam guru ini li'anal harfal qawi la yadkhulu bi kullihi fi dhaif, karena huruf yang kuat to ini kan lebih kuat to, kalau tak lemah ta. Huruf yang kuat tidak masuk langsung semuanya ke huruf yang lemah. Nah, maka macam mana cara bacanya? Cara bacanya adalah
فكانت الأعراب تدغم الطاء الساكنة في التاء مع إبقاء صفة الإطباق منهما ويكون ذلك بإدغام متكلم لسانه على طاء. Jadi macam ni. Jadi kita baca tok mati tapi tak pakai kol-kolah. Halt tebal ya. Halt tu. Jadi yang pertama tok mati tanpa kol-kolah ya. Kalau kol-kolah ahato ya kan. Tok mati tapi tanpa kol-kolah. Halt tu. Paham ya? Jadi tidak langsung masuk seluruhnya ke ta. Apa bezanya? Tengok di tandanya. Di ta ini tak ada sabdu kan? Tak ini tak ada sabdu. Itu menandakan bahwa idghamnya naqis, idghamnya tak sempurna. Kalau yang awal tadi langsung masuk ke huruf kedua. Tak ada sabdu. Tengok halt tu bawah tu tak ada sabdu di ta, ya kan? Terus basata, ya kan? Farrattum. Farrattu. Jadi baca dulu tok mati tanpa kol-kolah lepas itu tu. Berbeza dengan apa? Kita tengok yang keempat tadi ya. Yang keempat tak berjumpa tok. Kalau ini tok berjumpa tak. Kalau tadi tak berjumpa tok. Tengok yang nomor 4 nih tak jumpa tok. Fa'amana to. Toknya di huruf tok ada sabdu. Maknanya langsung masukkan ke tok tak macam tak ada. Fa'amana to ya. Kenapa? Karena huruf ta lebih lemah daripada to. Tapi kalau yang tadi, yang terakhir, yang ke-8, maka tak boleh langsung masukkan ke ta. Ahadtu tak boleh, tapi ahaltu, basalta. Paham di sini? Di sini boleh paham? Insya Allah. Oke, alhamdulillah. Oke, 5 menit lagi lah kita habiskan ini. Sebab kalau tak nanti mu'alim berikutnya nanti biar membahas yang lain. Oke, sedikit lagi. Kemudian ada namanya, kalau tadi kan pertama mutamatsilain, hurufnya sama. Yang kedua, mutajanisain, sejenis. Makhraj sama, beda sifat. Yang terakhir, yang ketiga, mutaqoribain. Qorib. Qorib itu maknanya karib. Qorib dekat. Dia dekat secara korib itu kan teman karib, teman korib. Maknanya adalah dia dekat secara makhraj dan sifat, tapi beza memang. Contoh ini yang tadi kita baca di surah Al-Mursalat. Alam nakhluqukum. Ya. Nah, alam nakhluqukum. Tengok di sini ada qaf berjumpa kaf. Qaf berjumpa kaf. Dia tengok di kaf ini ada sabdu kan? Di kaf ini ada sabdu, maka dia kena masukkan nakhluqukum. Nakhluqukum. Qaf tak baca, langsung tak baca qaf. Langsung kaf. Nakhluqukum. Adapun contoh yang kedua dan ketiga nih, ini memang nanti akan ada pembahasan yang lebih detail. Nah, dan di sini kita tengok huruf dal dan do. Dal dan dot ini sebenarnya dia memang dia dekat tapi tak boleh dia memasukkan langsung. Ada sebagian, ini ada perbedaan pendapat. Ada yang membolehkan dal masuk ke dot, ada yang tak. Tapi kalau dalam bacaan kita yang Thoriq Syatibiyah, Hafiz nih tak dimasukkan. Tetap dibaca biasa. Faqad dhalla. Tak boleh faqad dhalla, tak boleh. Tapi ada riwayat yang lain yang membolehkan. Ya. Oke. Lepas itu ini sama juga. Kadzabat Tsamudu. Kalau kita baca macam itu kan. Kadzabat Tsamudu. Ta dan sa ini dekat makhrajnya memang. Dekat makhrajnya dan sifatnya dekat. Dia sama-sama punya hamas, sama-sama dari ujung lidah. Tapi ujung lidahnya beza, ya kan? Dekat, tapi kalau dalam bacaan kita yang hari-hari kita baca Hafiz dan Syatibiyah, kita tak boleh memasukkan kadzabat Tsamud, tak boleh. Kita
kita biasa tetap baca kadzabat samudu. Tapi ada riwayat yang lain yang membolehkan membaca kadzabat samudu. Tapi kita tak guna itu. Kita guna yang tetap bisa tak dimasukkan. Kadzabat samudu. Ada tang, tak ada bunyi, mati kan. Oke. Samudu. Faqad. Ustaz, maknanya Ya. kita yang tadi faqat kita ignore D tu. Dal Ustaz. Tak. Kita tetap baca faqad dhalla. Tengok di sini tak ada dot ini, di huruf dot tak ada sabdu kan? Maka tak boleh dimasukkan faqad dhalla tak. So maknanya ada qalqalah lah. Dal tu. Tetap ada qalqalah. Faqad dhalla. Dia tanda mati tersebut. Nanti tak ada sabdu. Faqad dhalla. Faqad dhalla. Oke. So yang luk ni dia ignore kaf. Tu Ustaz. Nah, kalau nakhlukum memang dia langsung masuk ke kaf. Qaf tak dibaca. Okey. Yang empat ni ignore ta ya Ustaz. Ignore the ta. Betul. Yang kazzabat. Tak ignore. Kadzabat tetap dibaca. Kadzabat samudu. Ada riwayat yang lain membolehkan untuk apa? Untuk memasukkan kadzabat samudu, tapi kita ni untuk sementara ini kita tak guna itu. Kita guna yang biasa ya, kadzabat samudu tetap. Jadi hari ini kita sudah belajar ya idgham yang namanya pertama perjumpaan dua huruf yang namanya apa? Al-mutamasilani, dua huruf sama. Yang kedua al-mutajanisani, dua huruf yang berjumpa yang sama makhrajnya tapi berbeza sifatnya. Dan yang ketiga al-mutaqaribani, dia dekat sifat dan makhrajnya tapi memang makhrajnya tak sama, sifat pun tak sama persis. Tapi dekat. Nah, ini kalau dalam buku yang lain memang ada penjelasan yang lebih detail, tapi di sini mungkin untuk hari ini kita cukupkan di sini saja dengan buku ini karena kita memang guna buku ini gitu. Lain kali insya Allah nanti boleh kita lengkapi lagi. Jadi kalau yang kedua tadi kan mutajanisain, dia jelas tadi ada 8 hal kan, 8 condition disebutkan satu persatu. Tapi dalam buku ini yang al-mutaqarriban ini tidak disebutkan satu persatu, ya kan? Cuman dia cakap saja yang dekat gitu. Oke, next time Adalah insyaallah. Apa? Ada Muallim. Mutaqarrabin ada yang tu. Ada 1, 2, 3, 4. Sekejap. 4 Muallim. Ada tu kalau tak ada. Ada 4 kan? Ada ya? Ada. Oke. Kitab ini saudara al-muttafaq alaihi minal harfain. Alam. Oh iya, muttafaq alaihi minal harfain. Sekejap. Alif lam samsiah. Oh iya, Oke, macam ni je. Apa namanya? Karena memang dia masa sudah 10.30, takut nanti muallim yang schedule hari ini nak call belum siap lagi. Nanti saya cakap ke muallim berikutnya yang muallim Faris atau muallim Syahril agar melanjutkan yang mutaqarriban ini ya. Insyaallah ya. Tapi kita hari ini sudah belajar 3 hal lah Pak. Secara umum tadi yang pertama adalah idgham kalau ada perjumpaan 2 huruf maka dia mungkin saja mutamasilain atau idgham mutamasilain. Yang kedua mutajanisain yang ada 8 tadi. Kemudian atau yang terakhir nih al-mutaqarribain. Insyaallah. Oke, nanti insyaallah muallim berikutnya akan sambung ini tentang mutaqarribain dan mutabaidan ada satu lagi nanti. Oke? Next time insyaallah. Oke, semoga hari ini boleh dipahami dengan baik. Kalau nanti ada yang belum paham, boleh japri saya atau boleh juga nanti ditanyakan ke muallim berikutnya insyaallah. Barakallahu fikum. Kita tutup hari ini dengan membaca
taklim hari dengan membaca alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih Ustaz. Sama-sama.